បាទអរុនសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងរៀននៅកិច្ចការជំពូក15កិច្ចការជំពូក15ហើយយើងនឹងបញ្ចប់ជំពូក15ជាមួយគ្នានៅទីនេះគឺចង់ផ្ដោតសំខាន់មេរៀនដែលយើងរៀនថ្ងៃនេះគឺនៅក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំដែលគាត់មានការប្រជុំនៅក្រុងយេរូសាឡិមត្រៀមរៀបចំនឹងចេញបេសកកម្មលើកទី2ក្នុងការចេញទៅផ្សាយមិនល្អលើកនេះមិនមែនគ្រាន់តែផ្សាយមិនល្អប៉ុន្តែបូកភ្ជាប់ជាមួយនឹងការទៅលើកទឹកចិត្តបងប្អូនដែលគាត់ជួបការពីបេសកកម្មលើកទី1អញ្ចឹងគាត់ទៅលើកទី1ហ្នឹងគាត់ទៅប្រជុំហើយទៅឲ្យបកមកវិញទៀតដល់ពេលមកប្រជុំនៅក្រុងយេរូសាឡិមទៅលើកទី2ទៅលើកទឹកចិត្តអ្នកដែលជួបហើយផងទៅផ្សាយមិនល្អដល់កន្លែងថ្មីផងប៉ុន្តែនៅមេរៀននៅថ្ងៃនេះគឺយើងរៀននៅចន្លោះមួយពេលត្រៀមរៀបនឹងចេញបេសកកម្មលើកទី2បាទតែយើងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃនេះបងប្អូនអានជាមួយគ្នា15កិច្ចការជំពូក15ខ36ដល់ខ41ប៉ុន្មានថ្ងៃកន្លងមកទៀតលោកពូលមានប្រសាសន៍ទៅកាន់លោកបាណាបាសថាយើងត្រូវត្រឡប់ទៅសួរសុខទុក្ខបងប្អូននៅតាមក្រុងទាំងប៉ុន្មានដែលយើងបានផ្សព្វផ្សាយព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់លោកបាណាបាសមានបំណងនាំលោកយូហានហៅមកកោះទៅជាមួយដែរប៉ុន្តែលោកពូលយល់ឃើញថាមិនគួរនាំគាត់ទៅជាមួយឡើយព្រោះគាត់បានរត់ចោលពួកលោកកាលពីនៅក្រុងប៉ាំភីលីគឺគាត់មិនបានធ្វើការរួមជាមួយពួកលោកទេលោកទាំងពីរក៏ខ្វែងគំនិតគ្នាយ៉ាងខ្លាំងរហូតដល់ទៅបែកផ្លូវគ្នាលោកបានបាក់បាននាំលោកម៉ាកុសទៅជាមួយរួចចុះសំពៅឈ្មោះទៅកោះគីប្រុសរីឯលោកពូលលោកនាំលោកស៊ីឡាស់ទៅជាមួយដោយពួកបងប្អូនបានផ្ញើលោកទៅលើព្រះហត្ថីប្រណីសន្តោសរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់លោកធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ស្រុកសេរីនិងស្រុកគិលិគាទាំងពង្រឹងជំនឿក្រុមជំនុំនានាផងអធិដ្ឋានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាយើងទូសុំឲ្យព្រះបានមានព្រះបន្ទូលមកកាន់កូនទាំងអស់គ្នាផងហើយយើងសរសើរដំណកាំងព្រះអង្គយើងអរព្រគុណព្រះអង្គសម្រាប់ព្រះហត្ថីប្រណីសន្តោសព្រះគុណនិងសេចក្តីមេត្តាករុណាដែលព្រះអង្គបានមានសម្រាប់កូនទាំងអស់គ្នាដែលកូនជាមនុស្សបាបហើយមិនស័ក្តិសមនឹងមានទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះអង្គតាមដោយបទចម្រៀងដែលយើងច្រៀងដោយព្រះបន្ទូលសន្យារបស់ព្រះអង្គព្រះបានស្ដារឡើងវិញនៅទំនាក់ទំនងរបស់កូនជាមួយព្រះអង្គតែពេលនេះកូនចង់កាន់តែស្និទ្ធស្នាលជាមួយព្រះអង្គកូនចង់ស្គាល់ព្រះអង្គបានកាន់តែច្បាស់តាមរយៈព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គជារបៀបមួយដែលព្រះអង្គបានប្រទានឲ្យកូនទាំងអស់គ្នាបានស្គាល់ត្រង់ច្បាស់ថែមទៀតហើយសូមឲ្យកូនទាំងអស់គ្នាបានបើកទូចិត្តដល់ព្រលឹងវិញ្ញាណព្រះអង្គឲ្យសម្បើកទូចិត្តនៃទូចិត្តរបស់បងប្អូនព្រលឹងវិញ្ញាណរបស់បងប្អូនឲ្យបញ្ចុះកូនទាំងអស់គ្នានៅអាហារខាងព្រលឹងវិញ្ញាណមកពីព្រះអង្គសូមមានបន្ទូលមកកាន់កូនតាមរយៈអ្វីដែលយើងនឹងរៀនជាមួយគ្នានៅថ្ងៃនេះប្រទានការដាស់តឿនប្រទានការលើកទឹកចិត្តតាមរយៈព្រះបន្ទូលនេះក្នុងព្រះនាមព្រះម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែននៅខ36បន្ទាប់ពីមានរឿងនឹងកាលឡើងយើងឃើញថាមួយឆ្នាំដែលគាត់ចំណាយពេលនៅក្រុងអន្តិយោគនៅក្រុងយេរូសាឡិមលោកពូលនិងបាណាបាសចំណាយពេលនៅទីនោះរៀបរាប់ប្រាប់បងប្អូននៅក្រុមជំនុំដើមនឹងក្រុមជំនុំដំបូងដែលចាប់គាត់ឲ្យចេញទៅនឹងរៀបរាប់ថាពេលគាត់ចេញទៅនឹងមានរឿងអីកើតឡើងខ្លះបន្ទាប់មកមានអាចចំនួនទាំងអស់នឹងមកមានការខ្វែងគំនិតគ្នាទាំងអស់នឹងមកដោយសារប្រហែលខ្ញុំប្រហែលទេនៅខ36លោកពូលបានមានប្រសាសន៍ហៅបាណាបាសប្រពន្ធបាណាបាសថាម៉េចយើងត្រូវត្រឡប់ទៅសួរសុខទុក្ខបងប្អូននៅតាមក្រុងទាំងប្រមាណដែលយើងបានផ្សាយនឹងល្អពូលដឹងថាអ្នកដែលបានលើដំណឹងល្អហើយទទួលដំណឹងល្អនោះគេជឿហើយហើយបេសកកម្មរបស់គាត់គឺចេញទៅផ្សាយដំណឹងល្អជាការល្អដែលគាត់ចេញទៅផ្សាយដំណឹងល្អប៉ុន្តែទោះបីគាត់ដឹងថាគេជឿហើយហើយក្តីលោកពូលបានយកចិត្តទុកដាក់លោកពូលបានខ្វាយខ្វល់ពីសុខទុក្ខពិសេសខាងព្រលឹងវិញ្ញាណបាទសុខទុក្ខរបស់បងប្អូនក្នុងក្រុមជំនុំគាត់ខ្វាយខ្វល់មិនមែនគាត់អត់ខ្វាយខ្វល់ទេសុខទុក្ខទាំងការរស់នៅជីវភាពការរស់នៅរាល់ថ្ងៃគាត់គាត់ខ្វាយខ្វល់ប៉ុន្តែនៅទីនេះអត់បានប្រាប់ច្បាស់ថាប្រហែលជាមកពីពូលដឹងថាមានបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងទេប៉ុន្តែវាភ្ជាប់ជាមួយខកពីពីខាងដើមមកនៅចំពោះ15ខ2និងខ7ដែលមានបញ្ហារឿងអីគេរឿងមានអ្នកខ្លះនិយាយថាតើតើកាត់ស្បែកហ្នឹងឯងលោកពូលបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកប្រហែលថ្ងៃក្រោយមកលោកពូលបានប្រមូលបានបាសទៅចឹងអញ្ចឹងប្រហែលជាមកពីបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងរំលឹកលោកពូលថាលោកពូលមិនគ្រាន់តែផ្សាយដំណឹងល្អរួចហើយនោះទេអញ្ចឹងរំលឹកដល់គាត់ហើយគាត់បានខ្វាយខ្វល់ពីក្រុមជំនុំខ្វាយខ្វល់ពីអ្នកដែលទទួលដំណឹងល្អនោះជឿហើយហើយប៉ុន្តែគាត់ចង់ទៅលើកទឹកចិត្តចង់ទៅសួរសុខទុក្ខចង់ទៅ
follow up chùm môi chùm nưa bác bộ kê tự ọc nìa trong bản thân tam đàn lẹ gần á mơ thạc khóc rưu trừ mà dê bản thái trong cầm ai sọc ở phía khang của lưng nguyên nhân bác bóng ôn đại chia sát ở tay để ban chưa nâng rồi việc chất đời xa ca có họ nà mùi chân cốt ọt chụp thẩm nâng thế cốt cốt ọt quán tập sai đầm nâng lo hói hói thế cốt bộ bà nạ bác tự xưa sọc tục bộ kê mà chân nằm hói á cốt bộ bà nạ bác tự thoáng cả lấy ni mua dân khơi thập bồ mình ban chặt tục ca tập sai nâng lo bên sạc cam lực tìm mua bà phong quát có đôi chỉ ca tra hai mà bị bệnh nâng có đoàn tay chỉ ca nghe thoa mà đa mua đại quát vừa ai ta hỏi hỏi ai ta rồi bị đáy nữa thì còn ai về chia chỉ vật thầm mây đại bệnh bàn bà tiên ai quát ca tra hai nâng chỉ vật đại bệnh bàn bà tiên ai quát hãy quát luôn ấy có ruông chùm này nâng ca chứa rơ nâng ca đào nâng lời chỉ vật mùi đi đại và sân chỉ quát vô ca sai nâng lo nâng có đoàn tay chỉ ca nghe để thả ô cơm chuẩn ông chặt và chun quát tới quát tập sai nâng lo sai hỏi hỏi rồi mà bộ nào chưa có chưa mà bộ nào mình chưa có mình chưa bông bộ đã chưa hỏi là ôi nhóm bàn thưa kịch ca đại nhóm thời thưa hỏi vậy bữa nay bộ chọc thẩm năng hết bộ ọt chụp thẩm năng để ai mà bị phanh hà nơi ca miền ca phanh cũng nước kia nước non mọi con cất đau lượng nắng bữa nay bà sân chị đuông chất bạc con ọt miền cái đây sẵn lăng xem đẹp bông bộ để con sai mình ở tên lúc có đặt khóa lên mà nè nhóm sai mình đang lỡ hỏi vậy nhóm thưa ấy để nhóm thời thưa hỏi vậy nè chưa rồi mình chưa nè răng mồm rồi mình răng mồm đường bọn nè tại bộ là đang cất được nó thì bộ bàn prau sẽ lấy tiếp bạc quạt à free view lại bóng ai quạt nắng quạt prau sẽ lấy tiếp nắng chưa được được đặt bằng quạt bóng đặt bằng quạt bạch mạch quạt đào tam bóng quạt ruột nơi tam là biết bóng quạt ruột nơi tam là biết đặc trưng là biết na tư quạt khoai kho bị sọc tục bao bóng bộ này tiền là tiết chiên khuôn ai là tiền quạt sả lanh bao bộ này tiền là tiết đội luôn ai này quạt khoai khó bị sọc ở phía này chỉ vật khang còn lưng mình nhiên bằng nẹt ở tay đã ăn miên này na phép có tha thở khoai khó thở tới vừa cho ngày lúc bố chọc đam trình cầm lưng nặng anh còn mẹ mà bị quạt luôn ai nè đi chia đặc biệt đại bọn mà phải tiên chỉ vật thay đặc quạt bọn mà ra hai quạt là phải chỉ vật phong quạt bọn vừa cao trang nó chỉ vật phong quạt ai quạt đăng quân bọn mà đền của ấy bị một nó quạt biết kiên bọn tại bọn đó là cả hai quạt còn đó đó ca sản của hội quất đó phải côn đó quất khăn mình đây để quất chỉ mình nuôi phải chăng nâng còn tài khác còn phải tiền rồi quất miền ở phải cái sắp nâng cao bằng ra còn ai lâu quất miền chỉ vật mấy đại chia chỉ vật đại bằng ra còn quất bằng ra ở vị đường trận quất miền cái đây sản lãnh phần của các tam đặc biệt đây xuống miền cái đây sản lãnh đại pol là ở ở xã hội pol là ở xã hội nhưng nơi không biết điền mấy nhà bồn an đấy cực khắc và sân dây dương kiểm tra an tích dương khơi nhỉ bà sân chỉ quạt lõ ớt chắc bà sân ban là ba lõ ớt chắc và hai chị ớt miên thở miên ca khoanh cầm đất kia cao lại này quạt mân lõ ớt chắc thì quạt ớt miên perfection thì bà này bóng nơi tại bà quạt bàn phải đuông chất bà quạt tụi bây chỉ quạt mân lõ ớt chắc mân đôi bóng mà rồi phía rồi đuông chất bà quạt trong ai căng tại đôi bà kì cầm đất ní cầm đất đại quạt vậy ha bà này bà hơi dân thử tờ lập tờ xưa sụp tục bông ôn để dân mang sai mừng lõ nó vĩnh chia chúng nó chấp đam này bất sự cam lực tì pì hay bà sân chia pole bất chỉ ban chân tư đời xa miền là rương ca khoai cũng đất kia thùng nó ca lang mến nhưng khơi bẹp bàn thưa ca môi bồng hồn rôm chụp bụng bấy không phải bấy bẹp dương thầm ấy cổ ca đừng óc xong kia lá đầm bay ở nhẹ dài sờ lạnh bẹp kí ban từ tua pha lõ cứ nhẹ đại bằng bàn tra hai mốc sọc tang cùng rôm ca bà phong vòng cụm đất đại non từ cụm đất đại phụ dụ na này dùng non từ phép kê tha bà nẹ mình cắt sấy mình từ tua ban ca sản cơ tế chia ca có họ muối chỉ ca bầm phoan sẽ cái đây bật này ca sản cơ này tầm năng lo muối chỉ ca đại phải chăng năng prea muối mình men mà bị vòng về mình men vòng chỉ nẹ đặt ở miền ca năng ca lang non ở miền ca quay cụm đất kia non về bom ô nẹ chưa sạ đầu tây phụ dụ na non kia trả lá cho mình đang thạch kết vậy cua cắt sấp bay rồi ớt thử từ cắt sấp bay ớt mạch bằng ban ca sự cứu hội bọn ớt đặt ở miền cà cọt chẳng đi cả làng thế tại bọn ai pra cà cọt nút từ lọc từ chia ca lọ mình bắt dân ớt đăng cho bạn một rồi sao bật ca bị ban cà làng lập việc năng tiếp còn tại bọn sân ba ớt miền pa nhà ha nút cà làng ớt miền chấm luôn ca quay cùng nước kia nút cà làng dân ớt đăng cho bạn khá bồn miền cùng đất năng ớt tại đời sang miền tam bảy dạng sạch rương máu miền qua nhà hà tầng ngon nuôi cạn láng pô nó khơi đó tha thở từ xưa sụp tục của kề dương bèn còn tập sai mình lo hỏi hỏi thì
dân thời do chất tục đặc biệt cao riêng chúm ra nó không sẽ đây chúm đưa vào bóng ôn bảo dự tại chiến sát đó tây đại tập lọc bài chất vân mở rộng cái chiếm mà chạm nên nhá chứ mù là hát đại bố và bố bạn là bạc chân tới nhầm kịch hàn chấn và này dân mà đón tiếp cặp biệt bạn kẹp thật là xa quạt hơn chấn đấy tại vì chuộc về kia bếp và tọc bình miên nửa nâng cả lắm và màn ngày khỏi máu bố miên cầm đất được chứ đấy và bố bạn là bạc chân tới mà bạn là kho xăm sắp rằm phi bạn là bác miên bẩm nón nôm lột Johan hay mà có từ chỉ mùi và Johan mà có chưa nè nè miên kho cặp bi thờ mơ chấn tích bóng bố mạnh bạch bao cơ bạn đấy nhầm phép chún có phần này bà miên bệnh miên cả đá cọt nốt là ồ score thả lúc mà có Johan hay mà có nâng chuyện này nè nơi có lô chụp bút buôn khó đọc rạp thá lúc mà có ní chia sạch nhiệt nâng ba nạp bạc một đoạn tiền nhạc ná lại miên bầm nông nông lúc Johan mà có tờ chụp muối ba nạp bạc hay nơi có lô chụp bút buôn khó đọc đẹp dương tha Johan mà có chia sạch nhiệt nâng ba nạp bạc nơi cách ca chụp bút đập bì, kho đập bì riêng rộp bì Johan mà có thả cốt chìa côn niên mà rì hay khăn ông kho gặp bì nút đã thả nộp tế cốt miên nẹ à thị than chứ ra chẳng miên đây thả cốt nơi khăn ông của xa môi nẹ chưa đài hay tế cốt và hai chỉ tế thông phong của ấy miên mà nước chớn, miên kì bò sắp chớn tới à thị than nơi khăn ông tế cốt Johan mà có nơi khăn ông cách ca chụp bút đập bì thật đá kho mà phê phê em phép thả cô nặng bàn áp bác bạn dốc lúc Johan mà có tới trong Jerusalem cho mùi mình trăm tập nó đó cái ca chụp bút đập bay kho phải em Johan mà có ní bê chênh tập sai ở trong tốt bê chênh bê sạc cam tập sai nâng lo trường đi mùi lực đi mùi nữa miền bồ miền bàn là bạc đặc nón lúc có Johan mà có bàn chui cái nông ca bạc đặc nâng lo nơi trong xa là mình thọ và miền đây thà con miền con ta chưa miền con ta chưa con khmer chúng tôi còn chưa thom mà đá đấy còn score sẽ cái đây bất còn sờ lanh bóng đá hay còn time đặc ban bậc cao đầm năng là o chui bậc cao đầm năng là o tiền phỏng chui phỏng riêng phép bản tu tiền phỏng đôi chỉ nhẹ răng mong không sẽ cái đây chấm đưa đài tập p cái lại như mỗi bóng bồn bao chụp mỗi cái gì chụp cục đập bay kho đập bay chụp cục đập bay kho đập bay chẳng phê phê sạc cam lực tìm mùi nó có tự đại có tự mùi phô mùi bàn là bạc phô bàn là bạc do có tự đại năng lực tìm mùi hôm nay mà đọc bẹc đáp lâu nó có nông cái ca cho phục đập bay kho đập bay nó cứ bẹc đáp lâu này phê sạc cam lực tìm mùi cho đọc bẹc đáp lâu hai lực phô năng mất phê ở bạc lốt bàn cho xâm phứ vì trong bạc phố cho phục tự trong bờ cá nông sốc bàm phỉ lìa về nước Johan ban bay trên bị bộ kế vơ trở lọc tới trong Jerusalem bình Johan ban phụ ấy bằng bốn nếu chỉ Johan mà có năng ấy bay trên bị bộ kế vơ trở lọc tới trong Jerusalem bình nít việc xong đấy và lục Luca sẽ xê lục Luca sẽ xê thá lục Johan nắng chập vào đóng biển đi môi bằng bốn ban bay trên bị bộ kế vơ trở lọc tới trong Jerusalem vinh tích tiết dương mơ khơi mà tích tiết đấy bóng bôn ăn cả pin ở chụp đọc phẻng mấy lục bôl ạc prao biệt tha Johan mà có nắng bán bay trên bị bộ dương này quạt prao biệt ấy kế còn tái lục bôl dơ khơi tha mình cua non quạt tới chỉ mùi lói là kho xam xâm vấy chụp đọc phẻng đó ruốc lục Johan mà có nắng bán ấy kế rốt chào nó khăn ông chụp cục đập bay kho đập bay mấy vẻ thạc bàn bay trên bị phụ kế tại lục bồn mình nên mấy chỉ các bay trên thòm và đá thế nhưng chưa thạc bóng bồn ách màn bàn lại và sân chỉ quạt miên tử rẽ ấy môi đại phụ quạt vô khăn nghĩa tha Johan mặc có cua tạ lọc tạ vĩnh và hai chỉ bồn ách miên cầm đất đôi nó khăn ông chụp cục đập thẻm kho sáng sầm vầy nghĩa này mình đang thạc quạt trên tới đó là Việt Nam nó thế đó bẹ cả đá phơi này bẹ sạc cam lực tim mũi mà đong tiệt cho sầm phơi đó trong phơi cá là nông sọc pam phỉ lìa về nút Johan bàn bay chân phí cầm nẹt chân tới phơi bẹ sạc cam lực tim mũi Johan bay chân phí kê phí ai bạn bẹ cầm phí mình ban mình chạy cho ba tham mau pin mua là hai ai đấy và hai ai mau pin nông đầm na bẹ sạc cam lực tim mũi nó miên cao biết biên khla đại cọt tục tôi mình ban miền sảng kềm khang và lông người nhiên không luôn cọt và bạ phê cho đông vừa có miền ca thanh thanh ấy môi nó không cầm để tơi chửi môi cái đĩa nhưng ngọt đắng cho bạn
Tại mình thang hai phò nà tới việc ban bằng co chỉ ốp sạc xong mẹ quất nông ca bằng to đầm nà chỉ mùi trong phê cả chỗ này tiệt tiệt nó mới quất bạc tắc chất nó mới quất êm đắng ấy rồi mùi còn là vô êm đắng êm đắng quất tập lọc tới trong Jerusalem vinh trong chân ông đào vinh và chẳng quất lên và to đầm nà tới chỉ mùi kê tới đây và đây dương mà đông tiết dương đăng ban ha nu và hai chị mẹ chỉ hai phò là o đấy đang tham ao vì đường ấy tại ai mẹ chỉ đường là o của ấy của nó khi nông xong tôi cách ca chụp cụ đọc thẻ ăn kho sang sản phẩm với cụm nứt bao lục cố cứ đặt hạt ắt ao Johan mà có từ chụp mũi lược tí vì cả lược tí mũi còn do từ cả lược tí mũi cả pesca cam lược tí mũi còn do từ còn ai lược tí pi này còn hà ắt do từ còn mình pin chất khăn mình tên còn lên tục chất còn mình pin chất những cái ca đấy lúc Johan mà có bàn việc bỏ việc bảo lục bố là rót trào của cái quật quật giấy tới đây thằng được khấn á khấn ông đi miền ca khoai cầm đất kia cao lại thôi bàn là bác thả trong vô vô han mà cột từ chữ muối bố tha hoặc hỏi từ gì hỏi cái thử trên tới ba sẽ cầm lực thì bị chữ muối kia lục Luca đây sẽ xe căn gặp bị cái can đi ở bàn của chị tha bồ chia nẹt khóc rước ban là bạc chia nẹt khóc nông cùng đất pi này này mà nẹt trong non Johan mà có từ chữ muối mà nẹt tha ắt ỏi từ từ pi nóng mà đong tiết mình đăng tha nẹt na khóc nẹt na tới dương ngọc đăng sậy rương tha nhưng mà dương ngọc đăng sậy rương tha Johan mà có bàn bay chân pi phụ kê nông để xa ấy hay bên đường ấy cả la hay bà khóc men cua thôi mấy dương ngọc score cho bạc dương ngọc đăng sậy rương cho bạc còn này mà đong tiết miên chủ luôn miền ca khoai cũng được khía cả lá non chấm non nhẹ bầm ra con là cạnh anh nít mình men chia ca lò đầu tiên mình men miền này tha trục khía thở tầm miền cũng đất ở tại môi đầu tiên ca miền ca khoai cũng được khía cả lá mình men chia đường chấm lại thì non con chấm non môi non chấm non nhẹ chưa môi mình nông dân miền đuông chất pi nẹt miên đuông chật khóc nia đã hỏi bom đường miên chởn nia ta tiệt những miên cũng nứt miên đuông chật khóc nia còn ai chẳng nam mánh mình miên đây tha ở ca mà đong tiết mình men tha ca khoai cũng nứt nia nắng đăng tờ tay đã khó nữa còn ai đọc biếp này ca đọc sai đọc biếp này ca xoay nó cũng nứt luôn muối cứ chia đọc biếp đọc sai pa nhà há cứ chia ca mua đại dương thời giờ chật tục đặt mình men không trông chuẩn ông tại mùi bông bôn nhẹ bầm ráo không trông chuẩn ông miên tập miên bà rối nhẹ ưu tì hò hà sắp nhẹ mình men khúc khía thở tầm miên thân nọt cũng nất tua sản nạ ca vô khơi đôi khía đấy và nhảy ưu tì hò thật vô con là cách sản đẹp thân nạ ông lê chứ bông bôn khlắc thả cua chập bà đau mau cầm bơ bông bôn khlắc cua thằng cầm a chập bà đau chăm khai khổ chăm chập bà đau bông bôn khlắc tiết vô tha cua chập thân nạ ông lê bán môn mong của mùi nhẹ khlắc thả chập mong môn mong cũng nất khó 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 nhẹ tại rồi biết đại dương đã sai bao nhiêu há cứ chỉ ca đại dương thời giờ tiếp tục đặt lặng ta dương đọc sai kia là việc nào có tặng pi ní ắt ban rồi đậm nó sai trong cày muôi đại đại là o và sao sự nghiệp tặng pi thế còn ai quạt khoai cầm đất kia giang lặng nông chấm nào mẹ chưa bên ca khoai cầm đất kia giang lặng là hốt đó tại bài play kia rồi lắc lăng vinh ban là ba nằng po chỉ nhẹ chưa thầm đa lùng lùng tam kê tam ai rồi ở đây quật giang mấy quật che chui quật bầm ra bóng đại kêu kha quật ruộng kia quật thọp miên đầm na con là cách pi năm đại chuẩn nai pe chỉ muốn kia hay ở dạng pe đại quật score kia lơ pi năm nâng tới tiệt tại pi năm nâng ở nút sao vậy kha nghe anh nói sao vậy anh mới quật chân tới phải sẽ cảm chân pi mà cái lại tới mà cái lại nhưng chưa tham biến challenges khóc khóc nè pi mà cái lại tới mà cái lại tới cái lại khác ai quật của bạn đi hay cái lại khác quật của bạn nó biến ca biến biến essence cái này tại quật rum sắp rum tục cho mỗi cái này có lòng máu trả anh được quật miền anh nói sao vậy cho mỗi cái này nhận tận nong rồi viêm bộc bộ năng ban đã bạn và là hốt đam biến ca cùng đất khoai cùng đất kia giang đại bắc qua đó ca sẵn luôn đó quật tầng pi nè nâng ai chỉ nè ruộng cái nè tơ bậc cây bậc chăng to vào ha công ấy kì công đạ công đất tha thở tại cắt spay băng tổ ca sự nâng áo sọc tay ấy nên men chia sẻ cái bật này mình men chia ca bật là không đồng nâng lõ đây ca sự mình men to tại cắt spay cái quật ruộng cái nè phơ cái ca bà phong chỉ sợ
tang po tang ban a bác ban pin đại bạch vinh yên của ông ban phước ca không được chụp bạc quạt tràn mình đền đại quạt lò ở chợ hết à đấy những cái tên này quạt ca rộp rộm kia cái na miền ca khoai cầm đất kia dạng khăng đọc nạn này miền này thả miền này khói mình ai chẳng pi nẹt đào là không bạch vinh yên chẳng pi nẹt hói miền cầm đất khoai cầm đất kia khăng đọc nạn này đấy và đầu tiên ai miền cầm đất khóc kia còn ai cua tại bạc rộp rộm kia ai đọc sai bằng hà rộp kia tại mơ tới ở đây nơi tin đi ở bàn đọc sai bằng hà ở bàn là ở và sao đây tầm nó sai bằng cái cực đạo đạo chạy chạy lời kia luôn tại mình mới chỉ cao lõ được phê đảm biên chùm lua được chứ này cả lai con chùm năm là chưa chỉ rưỡi rưỡi mình men cực bế lên đó chỉ rưỡi rưỡi cú chùm lua biên cầm hoa kia kia luôn và hai bố cua bằng tôn chất tí tơ và hai bàn là bác cua ta sắp bố tí tơ của quạt cua vô bị nhiệt với nhau dương ấp đăng cho bác tài xảy rương là Việt Nam và đầu tiên ấp đăng thay nẻ na khỏi bất cấp dương ấp chọc và cam nẻ na bàn tầng ấp dương ấp đăng xảy rương và lại thằng pi nẹt cô tại chọc chồi cho mùi kia ruột luôn kia tại mùi mà đầu tiên mình ai tha thằng pi nẹt gặp phong đá tam ra phải nhiên đôi kia hết bài chuyện miên ca quay cùng đất kia đặt nặng đi tề nhưng ai son này than ban tha bỏ mình có hạ tay nhân ca đi tề tiếp tiếp ca quay cùng đất kia đôi tiên đi chỉ mỗi cá khoai cầm đất kia nơi chỉ cúp đập hẻm copy được không phải cá khoai cầm đất kia nơi tin nít bắt qua đó đầm năng lọt vô han từ chỉ mỗi năng mình vô han từ chỉ mỗi miền ấy bắt qua đó sẽ gây bất này cá sẽ cứu hết học miền này ta cu ấy có chuột và cái kia đó nặng năng ngất nhưng cái tháp và hai chân mình cua của ấy bị học sầm khăn bị học bắt qua đó cá sẽ cứu pro sân bờ cầm đất đại vô han mà có từ chỉ mỗi được học bắt bỏ đo ca sẵn cửa và hai chuyện nhẹ đại cho lời sẽ đây vẫn thở cho mong to tăng đạch hạt mình vô bòm đạch hạt mình vô bòm đạch hạt đôi đường là tìm mùi của ấy vì chỉ ca mùi ca khoanh cầm đất nhiên mùi đại bắt bỏ đo ca sẵn cửa tại nơi tin đi vì ọt bắt bỏ đo đâm năng lõ ọt bắt bỏ đo sẽ đây vất tì mình cua ai cốt là hốt đo thân nặng đi vấn đề mình men mình em coi chăm cháu thập bồ khóc bà nạ bà khóc mẹ này bố anh miền hai thao là con còn khoai khoai bị bom bố nơi nơi sạc đầu tay lúc khăn mình tên và hai chị còn cực thạp và do hai mặt con tay chụp muối mình men chỉ tìm bằng to là o xong là bom bố sạc đầu tay được thì còn anh miền hai thao là con xây tiết lượng vì năng tới tiết là lấy cực khơi mang khắc ba nạp bác và hai chị cực thà do hai mặt con khóc và đói trời và đói cua và đó là các con về quạt châu tật phơ quan là cách và hai phòng ai bằng lắc bằng rải chất quạt về để quạt chân tật phơ phải sẽ cam nắng phòng ai bằng riêng quạt hai lắc rải quạt chiều mình được mấy ai quạt hiến cổ hiến lút lo lang nữa các ông sẽ đây chừng nữa ban là bắt miền hai phà và quạt lại tập pi này ai miền hai phà khó khăn nhiều quạt ọt cua phai cầm đất kia đó nặng này nội tệ bằng bốn là trong khó nhưng đang xảy đường thầm ấy tôi bày quạt phai cầm đất kia cả đấy phòng pra tam bây giờ sơn thanh là phi vật cọt nó còn ở bằng coi miên đấy tại còn ai tra bán dựng đăng thá bằng bốn chỉ sơ niệm ra bằng tu lọc riêng được cái lại nên dựng đăng thá pre bàn nôm cà lược tất chất pre bàn nôm đấm nâng lo pre bàn nôm sẽ cái đây bất nâng cà lược tất chất đó bằng bốn trở anh chương môn tiền vì môn có tư mà cầm bà có tư phèm ngay có đủ cho hoa tư bàn phèm phèm cả lấy nhá phèm phung phèm sốc chứ à lấy bay chạy bàn phi cầm không nói về phải ngay bàn đó tới đọc sập đọc thùng mà buổi tới cái lại xem xem cái này hôm nay đi chỉ ca là o nông ca để dương do hai thò nâng máu nằm bay ở miền cầm đất phải cầm đất kia chua kia chua tới này anh tập lời này anh nhưng tập lời nhóm hai pi nhẹ cất hàng cặp công bằng ra còn được cái gì hết mình ai được nói thế cái hiểu sư bằng bồn trọc à thì thang tu lòng vo tại căn phải đà còn xong ai phụ sơ bàn ruộng ruộng cái này tại mùi đầu chia bà ông bà bệ đá nâng bà bọt ra rùm khá nê tài mùi đà bông bôn bà bệ đá nâng bà bọt ra rùm khá nê tài mùi bài bà nà bà ông chẳng hỏi dương rùm rùm khá nê dương chỉ đã chưa nâng rùm rùm khá nê chẳng đại bông bôn kết bì tùm nẹ tùm nông rồi viên bà bọt ra nâng bà bệ đá mà sợt rồi muốt rùm khá nê tài mùi bà nà bà hiê xu an thị than hỏi dương rùm khá nê bàn rùm khá nê chẳng đại amen bố làng ban nạp bác nơi tí ní ọt ban rùm khiến đồ chân này dân khơi nha chữ vớt bác quốc ọt lò ọt sạc hãy ní dân ọt quân phóng đã khơi khăn ông gặp bí dân mình men nhạc bòm ra phóng khăn ông gặp bí tương ọt sạc tay lò ọt sạc tay miên tại bác hiệu xung với ọt quân còn tay tụi bây mình lò ọt sạc đấy phóng ra bố ban ọt
ban bong pra ban a ban ot ban sâm bay tai manuh akrok ko prang ban pra dam bay dam nang lo ba prang dai prang nau ta mien amnaj lue ot teng oh ni ko nau tai man men chi mu la het dam bay a jeung pa to ampo ba pa jeung dai jeung ko ta mien ka phlas prae chet kamnit panai preah oh cha chieng ka akrok ampo ba knong chi ba jeung te tiet preah nau tai hai prae jeung ban leuk te chot dam bong bon dai cổng cất tha nhom ở toàn lọ cướp quan thằng ca trên tập sai mang lọ nhom ở toàn cướp quan nhom ở toàn rụi roi nhom ở toàn lọ ắt sao nhom nơi miền bờ bắc nhom mình ai phơi cang phai bóng bàn và sân chỉ chăm to tờ perfect bản giới bẩm ra bóng chăm to bốc to ở toàn perfect đại dương dương ai nhom miền chúng nói quá khát còn ai ăn thịt than tôi là ngồi bóng cài phai chất cẩm đất bao dương sáng sáng dương thay lang chỉ riêng rót ngay và to chắc chun nơi chúng mới bóng còn ai bóng ôn ai chấp đam trên đường nào tới tới bẩm ra bọn bà này ca a tị than bà pre su nơi johan chụp đầm bờ kho mà phải mùi bọn a tị than thá nhóm an chun tại mà đó sông ơi kia tên ngọc khi rung khi chị ông tại mùi ao pre bay đa ơi pre ông thất nơi chốt nâng tu bằng công giang ná sông ơi tu bằng công sông ơi kia rung khi nơi không ông tại mùi nơi không dương giang nút đài đầm bay ơi mà nô lốt đăng thá bà ông bàn chấp tu bằng công mọi một bè ca đại dương ruột ruột kia nom ti bằng toàn môi ẩm pi bạc kri tha bạc bạch đa bàn bạch chun bạc bạch tràm một bè ní chia tùm rung rút hiếp này cao ruột ruột kia giang lõ ở xót đại bồ nặng bàn nặng bác tập phong miên bà nhà hà kì âm miên lẹ cả nặng ruột ruột kia được xin đẹp bà vô nói bà ọt bàn chua kia mấy bàn tới chở cả lại nhớ bộ kê ai xùm rạch kia bàn ta bộ kê ai phải phía xa kia bàn ta bà là bàn nặng bác hai bộ quốc nè mà vậy cái nè, lấy bà dương tư từ ngóc nè, lấy cái miếng đất nè, nhiều người thì họ, bà dương tư mà cái lấy ngóc nè bán tập hiểm sao đấy, bà pô lại từ nó tới, nhom từ nó tới, dương tư bán chở cái nè, dương lực chất công ô bán chở tiền, anh nâng tu bay bay play cái nè mến ta nói, đời cao được luôn cái nè, còn đấy, bay play cái nè mến, miên là tập hợp này cả bay play cái nè được cái nè, lực chất và chia chôn bán chở cái lấy, chở từ ti tới cái nè, còn lại miên cao được luôn cái nè không đi. Việc tôi bị ở vậy đây gặp phong cảnh này, đại quát miền ca khoanh cùng đất kia, khăng lúc một cái kia đó nè, bảy lời kia hai bên nó hai chữ ấp vậy rồi kia đây, mà ban là ba anh trong do hàng mà có tới chục mũi, do tới giờ, bầu do nào cái do xì lắc do đẹp xe tới chục mũi bầu, miền thì một thay rung đồng nào thì, ba ban là bác ban nom mà có tới chục mũi cho sầm phơi tới cả kỳ pro tới, mà lâu tới. Tổng nô đại ban là ba trong đó là các áo vô hán và hai chỉ con chỉ sạch nhiệt không và là chấm ban là ba chia một ban là ba con miên đôi chỉ miên nằm nói tiếng môi lơ kế chạy tàu nằm cả lực tập chật và hai chỉ con mơ khơi sạc đàn nó cồn và hai chỉ con mơ khơi có thân so nơi không vô hán mà có hai vô hán mà có và hai chỉ ăn khóc rương ấy môi men tại vô hán mà có ai riêng bàn bằng ai bằng to prà prà quát hay bằng riêng quát và đá bằng pha bằng rai chỉ một quát và đá bàn tại hai mà bị pô vô tham mà đong tiếp pô vô tham ê do tàu chẳng khổ thân nặng ai kế ai nom ca bẩm bạ tất chất ai chỉ bẩn to mình lõ đo nè chưa được tây tiệt chẳng được bà lỡ nếu kho sai sấp muốn ban là bắt nom mà cọt tây chấm muối kho sai sấp bô nom xì lạc tây chấm muối hãy bong bôn từng ngóc nia bản nhà bộ lô tới đòi từ từ lơ và hai tây phần này xong đó bỏ bong mà chạy bong bôn đại chỉ nè chưa đại chặt và chun tua qua tây nè ăn sờ bãi chất tây đời khơi cả nặng còn ai kia ai thưa ai ban bà po sầm nhẹ chân hơi bà ban là bà sầm nhẹ chân hơi kia thưa ai ăn ban này bộ chấm nồng chân miên đặt kia phe nhá chàng po chàng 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 crom bà po chàng ban là bà chàng crom bà ban là bà phe nhá nâng phe nhá lơ bà hà tây phần này sầm đau bà phải chịu mà chả bằng ấy thầy đã xa bộ kia khó ní chỉ tất chết bà bông bông nâng crom chấm nồng đây tụi bây kia ăn miên ở thì po mặn miên ẩm nai không ca phải po thà ho po là thời thì do hắn mà có tới chấm muối tam ban là ba mình ai phải ban là ba tham ban là ba thời ta sắp po kia là ai phải ban là tại cái ai nhớ chỉ vật bao nhiêu tầng phí từ lơ ba tây phần này sơn đào và phải chịu mà chắc bạn cái lấy này mà đong tiếp nhưng khi đã bỏng ai phải cả khoai cũng đất khnhi rồi viên cua kế đầm bay sợi lo và phong bỏng còn nay mình men chỉ hai po là cua kế cua tay luộc và cái kia miền chấm luộc năng nặng kia khoai cũng được kia đọt nặng này thôi nhóm ai nhóm ok ho môn năng mấy nhá ok ai năng chạy play kia đòi cá ruộng ruộng kia bạn dân ắt đắng hai tầm đẹp tầm đông rồi cầm rồi co rồi viên tặng po tặng pan là bắt miền rồi dạy tê dù quần nà thế tại khăn ông niêm chỉ kia bỏ sắt
rồi nó lơ phan đây nấy bằng bồn nó không công cho nốt nó không cua xá bằng bồn đã rồi nó cái lái cho mũi kia rồi nó bầm ra bằng cho mũi kia dừng cái chặt phật tế bị cá khoai cầm đất kia nhưng bồ thì họ muốn nâng mạnh hơi bằng bồn khắc cất thản cho bằng bồn khắc cất thản cho còn ai bèn bàn bằng cọp dương ở sờ sờ kia cho mũi bằng bồn sân bằng bồn này muốn nâng phai đồng vai nó được phơ bồn là cách bầm ra bằng mà thay chỉ phục trăm không mà phải bay phải buồn đẹp thá và sân chỉ nhẹ riết tới phai đồng vai đó phong mà chắc nó không nặng và phong phong nó tam play của phong ở do đồng vai dàn cô chia tới tới phai phong hay nó khơi tao bong phong nào mà nhẹ đại dương của phong ta miên phai nhà ha cho muôi phong ao tận lấp tới sọc xua cho muôi khi niềm muốn xâm mà phai đồng vai chỉ cả nhà nam anh dương khơi thật trong khởi tầm nhẹ tầm nông và có tiền phí bàn xa xa với mong phong nói và hai chi phong phía trơn mình và có bà hai lắm bà hai phía tịch thì phía trơn bà hai chi phong bàn phơi ca tiền không chỉ vật bao lục bố bẩm la bẩm ra lục bố tiền không chỉ vật bao Johann mà có đang bàn là bạn phong hai chi prà rồi giờ bê môi chầm luôn phong tam rồi giờ phải nhiên phong bẩm la bẩm ra phù kế bán sơ sơ kia vẫn để bê khỏi bỏ đường biên phò tăng là không có lo cho phù buôn kho đắp nhưng phò tăng một tiết là không có ít thì mà thêm sai thì phí chụp buôn kho đập mồi kho tàng ấy kì là không còn lo buôn đập vậy tha lục bô trên nhà sở xế đó lục Arista đã cho không khang cho mỗi nhóm sông chụp điệp xương một vòng ồn bô sở xế tiết tha hỏi lục mà có ni ấy mà có năng ấy để dân gặp phụng viên năng ấy đã trơ chỉ sách nhiệt năng lục mà là bạc so, có sông chụp điệp xương một vòng ồn đài vòng ồn bà tờ tua biện bà đâm nhau sau đây ẩm bi quạt sạp hai và sân bà quạt mốc sống bong bóng từ tôi quạt đại diện đẹp thò anh ấy chia sẻ bớt về khỏi máu đại lục bông sẽ từ cô lộc bạn chẳng những khơi nha quạt chập ra mưa khơi cà lỏ pí mà có bao nhiêu còn vậy vì mà có tham bất sống bong bóng từ tôi quạt đại diện đẹp thò lúc mà có nước sông chuẩn điểm xưa mà bong bóng đại chẳng từ mẹ tôi nói quạt bám sát xa về khỏi mà vẫn hỏi nơi khi mà thay sai tịp pí chụp buôn kho đập môi bông sẽ tha trộn nuông lúc mà có từ chỉ môi phong cả bị môn cô tha cầm oai mà có tới thua về sự cả cam chuyển muôi à lâu nấy về khỏi máu á nữa mẹ về sự cam được tí tí nữa lục cô phép lục cô phép tới thêm một thời tha non lục mà có tới chuyển muôi phong tập bật cốt à chui bẩm vĩnh mục nghi là bao nhiêu bà à cốt tha mấy cốt tha lục mà có à bẩm vĩnh mục nghi là bao cốt bản cốt chỉ cô và hai chỉ bị môn máu cốt cách tha cốt lõ chiên mà có mình lo đấy có đấy bởi mà có tới ai ta có đó chuẩn đưa này tới ai vừa chỉ bằng toàn mình lo tại đập bê cả lại nít có tham mà có ai bẩm bình một nghĩa rồi bảo nhầm bạn ai chỉ biên ca bằng tiếp luôn cho ra từ căn lục bốn ai chỉ biên ca bằng riêng nói mà có bằng là bằng lại đua chặt bạc cọt đại tại tầng pi nhẹ trong khói ban lo và sao cho mỗi kia tuần nào tuần nào bạc cuộc quất ban và sao cho mỗi kia vấn đề đấy bằng hai pi chỉ vật mà khi bỏ sát bao nhiêu ọt lò ọt xa hai bóng ồn và này xung bằng to anh ấy nhạc ai bóng vừa cả bóng là bóng ra dưỡng Amen lời dưỡng ọt lò ọt xa tại dưỡng riêng riêng ở đi châm ra anh châm mũi bóng cả nay dưỡng riêng châm ra anh châm mũi bóng đôi khi nha dưỡng miên ca bằng tiếp luôn anh ấy nhạc ai bóng bóng mà bóng là bóng ra dưỡng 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 ách mình lò ọt xa hả lớp và này dưỡng is on the way dưỡng gặp bông đã nơi tam lớp ai càng tại đôi bóng tới nếu tụi bây chưa bom bồn ăn tục chết cái đấy phong nơi tại thưa các không chưa bom bồn bạn và lại dừng trong chưa mình đấy smart chất bom ra phong amen pharaoh ăn bàn ăn này nhà đây phong prà ở chỉ vật con đấy phong prà ở chỉ vật con làm bay đầm năng lõ bàn đó phong nơi ta bẩm quanh pan ca và phong bán năng dừng ăn này nhà ai phong cái đấy dừng mình ăn này nhà cái đấy phong nơi ta bẩm quanh pan ca và phong bán và lại dừng ở quân bóng này bóng anh ấy nhận là dương miền áp hay cái sách nông ca chứ rớ rớ miền free viên đôi lực bố lại chứ rớ rớ nông ca sạp bằng quốc bóng khó sai xâm mùi trong cơ hội lúc vừa đẩm nào cho lòng cặp sọc xì ri nâng sọc kia lì kia tăng bóng rừng chùm nưa trong chùm nông nia nia phòng đó biết cái ca bọc hông bóng màn sọc xài tất cả bóng bố chí trả chạy sát đánh bệnh bàn bà ca cọ ca khoanh cầm nất khía mà trong trái chân chỉ phí trong nông ca lực chất tất cả cả lãnh xinh xinh khía căn tà chớn đòm mà nước xinh xinh khía căn tà chớn anh ha thoáng tha phụ kê bàn chân cho cái lãnh xây kia đòi ca khoai cùng được kia mình men đòi ca rụp ruộng và lo chương đi tiết của cái chân tới cái lãnh xây kia bán đòi ca sờ sờ kia rụp ruộng kia được xem lớp tập chất bóng bồ này
cầm ao vô chùm lúa vô ca phai cầm nít khnì hơi tao bán trái cây khnì hơi kết hà bọn vừa ca và bọn tư xua xua luôn lại xong vô chân tục đắc hơi phần nít mơ khu này bê miên ca khoai cầm nít khnì ca lăng rồi viên phô nâng lô ba nạ ba và có chia tầng quy nẹ kết thạc luôn anh kết trừ phô kết thạc quạt kết trừ ba nạ ba kết thạc quạt kết trừ chẳng ai bằng khăn riêng luôn tới bằng trái cây khnì bà miên ca bằng tiếp luôn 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 kia và hai cho con miên đồng nọc sài lò chừng đi nhưng mà đang tha đọc sài mấy ai lò chừng đang cua vô mà có tự ớt nhưng mà đang cho bà đi còn bà này có tự cua miên ca bằng tiếp luôn hay thì phía xa cái này à thì than xong mẹp ca đi xong rảnh nhau mà bị phóng thật cua vừa mấy ai ai miên ca đọc sài môi lò và sao ta đập bê kết thật luôn anh trời riêng luôn miên miên ca bạch bạc như cả lăng được này hay nông võng bề Giêsu ắt quạ bà hà tây nèm cá bảy bạc kia là việc này cả bảy bạc kia khá tiếp mà đang tiếp bà quạt sọc sùa kia nom năng lo tới căng lại xem kia bà bôn bà mơ pan ti với nhá vụ sơ đang đập pi đập bay nè hay năng prate cha ta bà man bà quạt ruột ruột kia tại mui hay tư tầm bà cả lại một năng tư cả lại xem tiếp quạt thử của mô kia tầng o tư mà cả lại kia sổ cho sổ là nằm đang lo tới chưa đó trời ơi để cô qua thử bay play kia còn lại bay play kia tới cái lại xem kia đó cô ta tới đòi ca ruột ruột trong cái bình nhiên mà nên đòi ca bay bạc hàng bình nhiên tê nhưng mà khi bạn nhà hàng mua tiết là con ông đi và sân bá rồi nè dừng chọc ấy còn lại và sân bá cụ con thằng pi nè cô thằng ba là ba miên nè đất non mà nè lơ con vì lơ con tiết và hai chị ạ chuối cả mọi hưởng nâng cả là của ấy bà miên nẹ đắc non mà nẹ vì lơ pô nàng ba nà bác và hai chị mà nẹ nẹ để đắc non tàng pô đắc non tàng ba nà bác nát ạ miên sật sầm rạch rưu môi cậu bà sân chị pô chị đắc non môi mục kê rưu môi cậu ba nà bác chị nẹ đắc non môi mục kê và hai chị chuối conflict là việc nắng ca khoanh cầm đất nhiên là việc nắng cầm oi chiên đó chúng lại ạ trọng khăn mùi ba chị nẹ đắc non ai sầm rạch ban tha ờ do hàn mặc có thể chú môi ờ mình do hàng mà có tới chung vui ở dương trên nè bà sân chỉ dương trên nè đây nơi cao mà có ca đặc nón lõ đại dương bản chân mà tệ dục bó hơi phép tới phải vô hai phá lớp mù là hai đại nhóm cực tha mùi thì họ mà đang biết chập đám xong mong phá đại sang chạy mũi chạy bí chạy bày nhóm miên cùng đất tha cua ta chập đám xong mong vấy để sang cùng đất chạy mũi chạy bí chạy bày tại nè đặc nón miên sân sầm ghét nhóm cá vừa là việc nà hai mến bên đây thật con chẳng hỏi sửa sửa lên ố vừa nhận được nón sửa là chẳng được nhận mấy cái bán đấy nè và bốn đằng ấy là không hề bơi chụp đập bay kho đập bay chụp đập bay kho đập phá là đẹp há nhận được nón nâng trâu cả tua kho trâu chụp buông một bé lơ và lưng mình nhìn ba bóng bốn đó cái này chẳng cốt bản nhận được nón là ố cốt nâng sắp chụp bao vì tầng ốc hay cốt sầm đẹp chân ca muối đấy đây là ố và sao sầm đẹp tầng ốc cái này chân tay cốt cất đo và giáo nên tầm nâng là ố cất đo và giáo nên nhận tay chân tay tay bà cốt sự mẹ chất trừ rồi mình trừ bẹp ná quát nâng thờ cho cuộc và bẹp bọn mà chẳng dừng bạch phải khóa rồi mới có bạc cạch và chăng to và điên đọc nặng này rồi thì ta khăn ông ca sự mẹ chất muối đại nẹ đập nôm nút mình sự mẹ chất nơi ca na muối đại bạc bò đó đầm nâng lò và chọc bằng nâng cho ở côn mình không thật tự tu ban ca lên tới chất khăn ở ngay ní ai à, thì tham và chọc cho mùi nhầm tầng ạc này đạo con bóng sắp ra bản tu nơi ngày ní học con bóng sắp cả đặc tướng cả lực chất thì bóng ấy con trong ai bóng bàn vừa ca không chụp bài dân đó nên làm đẹp ra bản tu này mọi con còn tại lư hỏi vô hỏi sắp ban là ca lực chất nơi ngày ní hơi lịch cho tập vinh nơi ngày sai được lại để xong mọi ra bản tu và bóng màn chạ đạo ai bằng phá bằng prai chụp vào phong cồn ai bằng cao trên dịp hoa bài không chụp vào phong cồn ở con phóng là con chim manu báp tại phóng bàn sda con làng vinh hơi rộp thả con chim manu sơ chật đất nên xong mà con màn trong trăm tham màn bên con tê đà lõ tại phóng đà lõ con trong ai phóng màn bằng to pra con là chi nẹ bằng rao và phóng phóng tại con lái nè phóng màn chặt con ở trên tờ mà thua kết ca đà phóng màn qua ba tay hơi tăng bằng tiếp luôn tăng đăng thả con màn lõ nó tê tại phóng tê chi nẹ đà thua ca thông con đà lõ trong dương ô con phóng là bảo phê cái sất con bóng xem nhập bạch côn những sự đầy mê ta cả na và hai tay phần này sơn đỏ những sự đầy sờ lạnh đỏ cha đã bóng miền miền xem nhập côn đỏ đi và tiên po bóng côn côn đã không một tấm đi bóng ấy ở bên đập ra bình yên
hay ruột nơi khi nào chịu vật mua đây chỉ ti qua ba tây là chưa đồng vai chỉ danh của chưa đồng miền chịu vật ruột đầu bị sốt phải đầu phải niệm và phòng phòng hôm nay xong rồi chúng ta nhân đắc niệm làm càng lớn làm càng đầu phải niệm và phòng trụ còn lại thì than ao phải không rong phải cả riêng ra bàn tu cho mỗi kia cả phải một công cho mỗi kia để ngay đi không phải niệm làm mà chấp với sự kiện amen.